Mae hwnna'n edrych fel hwyl, Rhys. Ti byth di meddwl pa mae'r un bysedd a bysedd ein trad ni mynd yn Rincli yn y bath? Na, dim rili. Wel, yn 2013 nath gwyddonwyr brofi yn bod ni'n gallu gafel mewn pethau gwlyb yn well pa bod ni'n bysedd ni'n Rincli. Be? Ti'n gwybod mae yna batrwm ar dears car yn does? Wel, mae hwnna mwyn nhw'n gallu gafel neu cael grip well ar y ffordd mewn tywydd gwlyb. Ond mae'n bysedd ni yn neud yr un peth. A ti'n meddwl bod symud cwpl o variables o un bowlen i'r llall yn profi hynny? Wel... Mae'n debyg bod ni wedi esblygu i gael dwylo a thrad Rincli achos bod e wedi bod yn helpu bobl canrifoedd nôl. Be? O'n nhw'n warren marbles fyd? Per bod yn ddolel. Ond, fysa fe wedi bod yn helpu nhw tra bod nhw'n helo am fwyd mewn afonydd neu yn dringo i dir uchel. Ah, dringo. Nawr mae hwn yn neud sens. Felly'n challenge ni heddiw yw i dringo lan fyna gyda dwylo a thrad sych a wedyn neud e eto gyda dwylo a thrad Rincli i weld os allan ni'n neud e'n gynt. Syml. Syml. Wel, ddim mor syml â hynny. Mae'r wal yn 20 metr o uchder. Barod? 3, 2, 1, cer. Aled sy'n gynta. Dyna naw, i'n tyfu barf yn mynd. Mae dolyg yn dod gael. Oh, reit. Oedd hwnna'n anodd. Barod, Rhys? Ydw. 3, 2, 1, cer. Sgwni os fydda un gynt. Ei, dechrau da. O, mae fy'n hedfan lan. Cymryd amser nawr. Sy'n eisiau show one off. Digon cloi? O, Spider-Man. Ffili credu hwn. Felly, Al, nes di ddringo lana mewn 4 munud 9 eiliad, a nes i ddringo lana mewn rhyw o 58 eiliad. A faint mae rhaid ni socio yn dwylo yn trad, e? Ti a hanner awr. Be? Rwy'n dwylo yn trad o dan tap am hanner awr? Al, ti'n gwybod bod o fi fwy o stael yna? Neis, Rhys. Ar ôl hanner awr yn y dŵr, mae'n bryd i weld os oes gyda ni mwy o afel pan mae'n bysedd ni fel hyn. Reit, Al, lan at ti cyn bod ti'n sychu. Cer. Da iawn, Al. Dechrau da. Ie, na ni, na ni. Ti bron yna? Ie, da iawn, Al. Da iawn. 2 munud 26 eiliad. Barod, Rhys? Ydw. 3, 2, 1, cer! Ti'n mynd i smasho hwn? Gorbeth! 30 eiliad. Felly, Al, gyda dwylo Rincli, es ti lan mewn 2 munud 26 eiliad, a es ti lan mewn 30 eiliad. Felly ni wedi profi, unwaith ac yn byth, bod ein dwylo a'n trad yn mynd yn Rincli mwyn i ni gallu gafel ar bethau gwlyb yn well. Hot tub? Yeah. Wythnos